Ayen yessewḥacen ass-agi, c'est que imdanen akk izemren ad beddlen timsal, neɣ ils vont servir d'exemple, ad fken amedya i la jeunesse-agi, i yimecṭaḥ-agi. Malheureusement, ass-agi, ad twaliḍ tura dagi kan di Fransa, acḥal les médecins, acḥal les ingénieurs, acḥal les informaticiens, acḥal, acḥal, acḥal i yellan dagi. Kan ayagi xeddmeɣ kan nekkini, les artistes kan déjà, lukan ɛni tḥesbeḍ dagi, ad tafeḍ ahat dagi llan aṭas wala di tmurt n Leqbayel. Ur iban d ddeɛwessu. Ur iban, voilà. Ad tfehqeḍ belli ki yugar ucerrig tafawet, imi ara twaliḍ wid d-iregglen lakked wid ittḥewwisen i wakken ad d-asen. Ma d agla ineqḍeɛ usirem di tmurt, win i d ugur ameqqran. Meḥsub tura anda d-nessaweḍ, anda akka d-nessaweḍ, tewɛer mliḥ mliḥ, ça veut dire, ayagi ɣur d-newweḍ, werǧin iɛedda fell-aneɣ. Zik-nni, ma ak-inin axxam, axxam anda tettidireḍ, yesɛa leɛnaya. Xas ad k-ittalas yiwen, xas ad tennaɣeḍ akked yiwen, ad k-in-iḍfer alamma yewweḍ qrib ad tawḍeḍ, ad tkecmeḍ s axxam-ik, ad d-yuɣal ar deffir, xaṭer ur yezmir ara ad yerẓ leɛnaya n wexxam-ik. Ur yezmir ara ad k-ireggem neɣ ad k-iwet neɣ ad isɛeddi fell-ak kra zdat warraw-ik, zdat imawlan-ik, zdat tmeṭṭut-ik. Donc, zik-nni di tmurt n Leqbayel, imdanen, l'asile-nsen, neɣ le lieu sécurisé-nsen, anda ttafen aniɣer regglen, regglen s ixxamen. Ça veut dire, yeẓra belli mi yewweḍ s axxam, il est en sécurité, il est en paix. Ulac wa ad t-id-déranger. Tura, c'est l'inverse. Tura, nreggel seg yexxamen-nneɣ ar wanda nniḍen. Twalaḍ anda tewweḍ? Kan zik-nni ad trewleḍ s axxam-ik bac ad tiliḍ tranquille. Tura ilaq ad trewleḍ seg uxxam-ik bac ad tiliḍ tranquille. Tewweḍ s anda ur ilaq ara ad taweḍ. Voilà. Donc, ma ak-ikkes yiwen axxam-ik, ma ak-ikkes yiwen abrid s axxam-ik, ur tettruḥuḍ ara ar uxxam-ik, anda akken i k-gezmen timiṭ, anda akken iɛac jeddi-s n jeddi-k, jeddi-k, baba-k, ainsi de suite. Ad k-yettwakkes. Wagi, seg umi qqaren tiwaksiwin n sser. Wagi umi qqaren lbaṭel. Voilà. Est-ce que Zeddak Lmulud yettidir annect-a, mi ara teqqimeḍ weḥd-k? Bien sûr, bah oui, zemreɣ ad, mačči ala nekk, aṭas i yellan di liḥala-agi tura. Voilà, anda tessaweḍ teswiɛt ar taggara-agi, aṭas n yemdanen i ugaden ad uɣalen ar tmurt. Voilà.